Hai, assalamualaikum, sanak Icip sadalahnyo. Jumpa lagi bersama Nicip. Welcome back to my channel di Radio Bala di 87,8 FM, Radio Bala bersama Nicip pada siang hari ini ya. Jadi kini Nicip sadang di kampuang Nicip sanak ya, di Puncak Lawang, tapeknyo di Kampuang Pili. Nicip bersama adiak Nicip ya. Namonyo si Nola ya, Dumang ya, Nola Permatasari. Ko adiak dia yang nomor sapo ko? Nomor apo lah? Nomor 6. Dek banyak bana dek, adiak kakak tibonyo kan. Jadi sanak den kini mato sanang mamandang ko kalau di kampuang ko sawah parak tabu, sawah hijau kan. Jadi wak ma-review-review lu kan di siko kan. Jalan-jalan santai lah tibonyo. Pokoknyo asri sangaik lah kalau di kampuang ko, ati sanang basobok jo urang gaek, basobok jo sanak famili jo adiak kan. Jadi sanak, aden santa ko sudah bajalan-jalan mancaliak sawah parak. Taragak den mangilang tabu sanak. Bisuak lah ko dapek sanak, ado urang ngilang nak den jujuang tabu. Apo? Bulu dulu, anu lah. Bisuak ari rayo, apo, Puncak Lawang tutuik ya. Ko informasi untuk dunsanak Nicip, ko beko talonsong sen beko ka Puncak Lawang eh. Jadi Puncak Lawang sanak pariwisatanyo, tempat pariwisata Puncak Lawang 4 ari tutuik ya, ari Senin bukaknyo ya, Nola ya. Bara ari? Ndak 4 ari apo bara? Pokoknyo tutuik. Jadi sanak supayo jan talonsong ka Puncak Lawang tutuik nak. Jadi kini lah tibo Nicip di rumah Nicip. Rumahnyo alun sudah bacek leh, warna putiah sen babadak sen dulu kan. Jadi dunsanak Nicip. Gulu baa ko ka situnyo lah. Tu kakau sen painyo. Balak mangamek-ngamek eh. Jadi Nicip lah tibo di rumah mak Nicip. Lah sudah bajalan-jalan mancaliak sawah tadi kan. Sanang ati dunsanak. Wak caliak amak dulu. Lah sadang mangan dai, Mak. Assalamualaikum, sadang mangan, Mak. Nak jibak mak dunsanak. Jadi dunsanak Nicip. Ko adiak den, mano pipi. Ko adiak den nomor 7 ah. Rapli. Mancaliak ang dulu, mari ang dulu. Tunggu dulu, manga mando ando. Untuk andai. Ko adiak den yang nomor sapo, ko nomor 7 ah. Jadi dunsanak Nicip. Amak dikaja pakai jilbab yo kono. Iyolah. Anu lah awak nampak ko. Mamak, hai guys. Hai guys. Baa kencong? Elok-elok aja jilbab awak. Hai guys lo. Hai guys. Hai guys. Lah masak kue mak kan? Oh lah. Masak apo samba beko kan, jadi sanak kini ko. Bek anu, bek goreng ayam. Bek goreng ayam gitu. Jan ayam, ayam ka ayam. Aduh. Bosan mak ayam kau. Beli ceker ayam. Ceker. Beli ceker ko ya. Ayam, ayam, ayam. Atu Riani no pasla ko bujang elo. Woi, kau minta ayam, Mang. Tu ayam. Ayam lah beko buek yang apo tu lah. Iya. Oke, dunsanak Nicip. Oh, sekian bincang-bincang, Mak. Lah bara macam kue, Mak, tapi? Lah, bara tu, lah ampek baru. Lah ampek baru, ya. Sirup bara botol? Oh, lah ampek botol. Lah ampek botol, ya. Iyo. Oke, dunsanak tadi jadi jalan mancaliak parak tabu, sawah. Sanang mato mamandang. Oke, dunsanak Nicip, jumpa lagi bersama Nicip. Ikolah jalan-jalan sabanta beko den caliak beko nan Puncak Lawangnyo beko bisa sore-sore ka Puncak Lawang, oke? Assalamualaikum sanak, bye-bye. Assalamualaikum sanak. Lah, bye-bye lo. Bye. Bye, hai guys. Hai guys. Lah, dunsanak Nicip ya, dadah.